Hello guys, aji bi sob manu ke salam janai di ase, and I welcome each and every one of you on board to my channel. And if you are new to my channel, and I give you a big and a warm welcome to you. And don't forget to share this video as well, guys. I mostly make a video about the job opportunities and different kind of skill development trainings, like by giving the opportunities to the class 10 pass students, 12 pass students, and the graduates. So, morom para etu channel to subscribe kurina rakhibi. Etu job la information khan hoise koile bi, training la information pabo. Etu apni subscribe kurina rakhile. Aro aji bi, guys, alag bhal khobor ase. Etu moi la apni khan video 95, 96 aro 97 moi la video etu tinta saina thakise koile to apni jani jabo. Kele mane tate moi hotel management la aro casino cruise laga banai na ase video. Tate opportunity class 12 pass, 10 pass khan la. Etu karne aji bi khobor bhal loina aise. Etu ki ase koile to, etu la news to hoile to, etu last time moi video 95 aro 96 te moi hotel management la banaise, etu Global Peers la. To etu to, etu time te to both male and female thakise, etu registration to. Hoilebi etia to male la to pura full hoise seat to. Etu to khali only for female, khali maiki la he available ase seat to. Etu karne apni, aro apni etia bi interest ase koile to, you still have time. Etu karne apni etu video dikhia sat sat morom para etu number te dibo. Apni tate mail bi kuribo pare, nohoile koile bi phone bi kuribo pare, nohoile WhatsApp bi kuribo pare. Apni la convenient la hisab te. Etu karne apni morom para etu kuribi, ena hoina registration kuribi koina bi janai di ase. Khali only for females ase de etu to. Aro ekta to, aro etu to khali moikhan Nagaland la he ase etu la to. Eligibility criteria to. Aro ena hoina class 10 pass ase, guys. To etu morom para etu video bi share kuribi, kunba friends khan thakibo pare apni na. Ena hoina aro second thing, the second thing is casino la, casino cruise aro land based casino aro casino cruise la, etu la to registration to thik October 12 tak taikhan extend kurina ase. Etu karne apni interest ase koise koile to apni before October 12 apni la naam register kuri dibi koina bi janai di ase. Etu la to hoile to Naharbari te ase, etu to Kera complex te ase, etu office to. Etu karne apni etu la bi interest ase koile to apni morom para call bi kuribi, nohoile koile bi WhatsApp text bi kuribi, etu bi koina janai di ase. Aro etu la to hoile to both for male and female ase. Eligibility criteria to ki ase koile to class 10 pass hobo lage. One should at least pass class 10. Etu to maiki aro mota karne ase etu duita to. Ena hoina 30 days, one of the fastest training etia apni Nagaland te etu shortest duration la napabo. 30 days te para apni etu training complete hoina apni casino te kam kuribo. Aro etu to paid course ase, it's not a free course, etu to paid course ase. Etu bi janai di ase. Etu karne apni for further information janibole mon jaise koile moi number te dibo, moi description te bi dibo, aro ena kurina moi ete bi dibo. To morom para etu number te call kurina apni hudibo pare, etu la fees khan kina ase ena kurina. To aro etu 30 days to etu 100% job placement ase, etu bi janai di ase, guys. Etu karne morom para etu video to apni manu ke share kuribi koina bi janai di ase. Etu hotel management la aro casino. Aro apni nutun ase, aro aji he sa ase moi la video etu ase koile to morom para video 95, 96, 97 apni jaina sabi. Etu tinta saise koile apni etu la video bi moi ki koi ase etu bi buji jabo koina bi janai di ase. So I'll be ending my video from here, guys, and thank you so much. Mr. Ajan Homjoy signing off. Kuknali, Jai Hind.